ความสามารถในการมุ่งความสนใจไปที่สาเหตุที่แท้จริงจะทำให้ประสบความสำเร็จในการกำหนดสิ่งเหล่านั้นเป็นรากของสาเหตุสำหรับส่วนที่เหลือของวิธีการวิเคราะห์รากสาเหตุองค์กรจะต้องกำหนดแนวทางเมื่อมีการระบุและบันทึกข้อบกพร่องของระบบที่จำเพาะต่อการนำไปสู่เหตุการณ์ไม่พึงประสงค์รุนแรงกฎ5ข้อของการเขียนข้อความสาเหตุตรวจพบสาเหตุที่แท้จริงในการวิเคราะห์ที่ได้รับการบันทึกไว้กฎข้อที่1แสดงความสัมพันธ์ระหว่างเหตุและผลอย่างชัดเจนไม่ถูกต้องแพทย์ประจำบ้านเหนื่อยล้าถูกต้องแพทย์ประจำบ้านทำงานตามกำหนดเวลา80ชั่วโมงต่อสัปดาห์ซึ่งนำไปสู่ระดับความเหนื่อยล้าที่เพิ่มขึ้นเพิ่มโอกาสที่จะจ่ายขนาดยาตามคำแนะนำให้ผิดกฎข้อที่2ใช้คำอธิบายที่เฉพาะเจาะจงและถูกต้องสำหรับสิ่งที่เกิดขึ้นแทนที่จะเป็นคำพูดเชิงลบและคลุมเครือหลีกเลี่ยงคำอธิบายเชิงลบเช่นแย่ไม่เพียงพอผิดเลวล้มเหลวประมาทไม่ถูกต้องคู่มือนี้เขียนได้ไม่ดีถูกต้องคู่มือผู้ใช้งานเครื่องปั๊มมีขนาดอักษรระดับ8และไม่มีภาพประกอบส่งผลให้เจ้าหน้าที่พยาบาลไม่ค่อยได้ใช้เพิ่มโอกาสที่เครื่องปั๊มจะถูกตั้งโปรแกรมไม่ถูกต้องกฎข้อที่3ข้อผิดพลาดของมนุษย์จะต้องมีสาเหตุก่อนหน้าไม่ถูกต้องแพทย์ประจำบ้านเลือกใช้ขนาดยาที่ไม่ถูกต้องส่งผลให้ผู้ป่วยได้รับยาเกินขนาดถูกต้องยาในรายการคำสั่งแพทย์ด้วยคอมพิวเตอร์ CPOE ระบบแสดงผลหน้าจอต่อผู้ใช้โดยไม่มีพื้นที่ให้เพียงพอในการแสดงความแตกต่างระหว่างขนาดยาบนหน้าจอเพิ่มโอกาสในการเลือกขนาดยาผิดส่งผลให้ผู้ป่วยได้รับยาเกินขนาดกฎข้อที่4การละเมิดขั้นตอนการทำงานไม่ใช่สาเหตุที่แท้จริงแต่ต้องมีสาเหตุมาก่อนไม่ถูกต้องช่างเทคนิคไม่ปฏิบัติตามขั้นตอนการตรวจเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ทำให้ผู้ป่วยได้รับฟองอากาศจากกระบอกฉีดยาเปล่าส่งผลให้เกิดอันตรายจากฟองอากาศอุดหลอดเลือดถูกต้องเสียงรบกวนและความสับสนในบริเวณพื้นที่เตรียมการประกอบกับความกดดันด้านการผลิตเพิ่มโอกาสที่จะทำให้ขั้นตอนโปรโตคอลการตรวจเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์พลาดไปส่งผลให้เกิดการฉีดฟองอากาศอุดหลอดเลือดจากการใช้กระบอกฉีดยาเปล่ากฎข้อที่5การไม่ปฏิบัติตามเป็นเพียงสาเหตุเมื่อมีหน้าที่ต้องกระทำอยู่แล้วไม่ถูกต้องพยาบาลไม่ได้ตรวจสอบคำสั่งทันทีทุกครึ่งชั่วโมงซึ่งนำไปสู่ความล่าช้าในการเริ่มการรักษาด้วยยาต้านการแข็งตัวของเลือดเพิ่มโอกาสการเกิดลิ่มเลือดถูกต้องขาดการมอบหมายงานสำหรับพยาบาลที่ถูกกำหนดให้ตรวจสอบคำสั่งตามเวลาที่กำหนดเพิ่มโอกาสที่คำสั่งทันทีจะพลาดหรือล่าช้าส่งผลให้การรักษาล่าช้าขั้นตอนที่สำคัญที่สุดในกระบวนการวิธีการวิเคราะห์รากสาเหตุคือการระบุตัวตนและการดำเนินการเพื่อกำจัดหรือควบคุมอันตรายของระบบหรือช่องโหว่ที่ตรวจพบในส่วนของปัจจัยเอื้อหนุนดังนั้นทีมทบทวนควรพยายามระบุการกระทำที่ป้องกันไม่ให้เหตุการณ์เกิดขึ้นซ้ำหรือถ้าเป็นไปไม่ได้ลดความรุนแรงหรือผลที่ตามมาหากเกิดขึ้นอีกการใช้เครื่องมือเช่นระดับการพิจารณาจะช่วยให้ทีมในการระบุการดำเนินงานแบบเข้มข้นซึ่งทำให้การปรับปรุงระบบมีประสิทธิภาพและยั่งยืนทีมงานควรระบุการดำเนินงานแบบเข้มข้นอย่างน้อย1ข้อหรือการดำเนินงานแบบปานกลางในแต่ละการทบทวนวิธีวิเคราะห์รากสาเหตุในบางกรณีอาจจะจำเป็นที่จะต้องแนะนำให้จัดประเภทการดำเนินงานเช่นการดำเนินงานแบบอ่อนในการระดับการพิจารณาเช่นมาตรการชั่วคราวจนกว่าจะมีการใช้การดำเนินงานแบบเข้มข้นควรเข้าใจว่าการดำเนินงานแบบอ่อนเช่นการฝึกอบรมและการเปลี่ยนแปลงนโยบายมักมีความจำเป็นเพื่อการสร้างความเชี่ยวชาญและความคาดหวังแต่เมื่อใช้เพียงลำพังอาจจะไม่เพียงพอที่จะให้การปรับปรุงความปลอดภัยของผู้ป่วยอย่างยั่งยืนการดำเนินงานแบบเข้มข้นงานเหล่านี้ต้องพึ่งพาความจำของมนุษย์น้อยลงในการปฏิบัติงานได้อย่างถูกต้องการเปลี่ยนแปลงทางสถาปัตยกรรมทางกายภาพการเปลี่ยนประตูหมุนที่ทางเข้าผู้ป่วยหลักไปสู่ในอาคารด้วยประตูบานเลื่อนหรือประตูหมุนไฟฟ้าเพื่อลดการพลัดตกของผู้ป่วย
อุปกรณ์ใหม่พร้อมการทดสอบการใช้งานการดำเนินการทดสอบฮิวริสติกของเครื่องวัดระดับน้ำตาลในเลือดผู้ป่วยนอกและแผ่นทดสอบและเลือกสิ่งที่เหมาะสมที่สุดสำหรับกลุ่มประชากรผู้ป่วยที่ได้รับบริการการควบคุมทางวิศวกรรมฟังก์ชันบังคับเลิกใช้อะแดปเตอร์สากลและอุปกรณ์ต่อพ่วงสำหรับอุปกรณ์ทางการแพทย์และใช้ท่อข้อต่อที่สามารถเชื่อมต่อได้กรณีเชื่อมต่อถูกต้องเท่านั้นตัวอย่างเช่นท่อสายน้ำเกลือและเครื่องต่อไม่สามารถเชื่อมต่อทางกายภาพกับเครื่องบีบอัดตามลำดับหรือ SCD ได้ลดความซับซ้อนของกระบวนการลบขั้นตอนที่ไม่จำเป็นในกระบวนการสร้างมาตรฐานให้กับอุปกรณ์หรือกระบวนการสร้างมาตรฐานในการใช้งานเครื่องปั๊มยาเป็นแบบเดียวกันทั่วทั้งองค์กรใช้บาร์โค้ดสำหรับการจ่ายยาการมีส่วนร่วมของผู้นำร่วมประเมินความปลอดภัยของหน่วยผู้ป่วยมีปฏิสัมพันธ์กับพนักงานสนับสนุนกระบวนการวิธีวิเคราะห์รากสาเหตุซื้ออุปกรณ์ที่จำเป็นมั่นใจว่าพนักงานและปริมาณงานมีความสมดุลกันการดำเนินงานแบบปานกลางความซ้ำซ้อนใช้พยาบาล2 คนที่เป็นอิสระจากกันคำนวณขนาดยาที่ต้องระวังสูงเพิ่มจำนวนพนักงานลดภาระงานจัดให้มีเจ้าหน้าที่ที่ว่างพร้อมเข้าช่วยงานในช่วงเวลาที่มีภาระงานสูงระหว่างวันการปรับปรุงประสิทธิภาพซอฟต์แวร์ใช้การแจ้งเตือนทางคอมพิวเตอร์สำหรับปฏิกิริยาระหว่างยากับยาขจัดลดสิ่งรบกวนจัดหาห้องที่เงียบสงบสำหรับการใช้เครื่องควบคุมการให้ยาระงับปวดทางหลอดเลือดดำและไขสันหลังขจัดสิ่งรบกวนสำหรับพยาบาลในขณะที่ติดตั้งการทำงานเครื่องปั๊มยามีการเรียนโดยใช้การฝึกอบรมด้วยสถานการณ์จำลองโดยมีการทบทวนและให้ข้อสังเกตเป็นระยะจำลองการดำเนินการส่งมอบผู้ป่วยในห้องปฏิบัติการจำลองสภาพแวดล้อมพร้อมมีคำวิจารณ์หลังการกระทำและให้การซักถามรายการตรวจสอบเครื่องช่วยเตือนใช้รายการตรวจสอบก่อนการให้ยาและก่อนลงมีดผ่าตัดในห้องผ่าตัดใช้รายการตรวจสอบเมื่อทำการตรวจส่องกล้องไฟเบอร์ออปติกชนิดโค้งงอได้กำจัดสิ่งที่รูปร่างและเสียงที่เหมือนกันหลีกเลี่ยงการเก็บยาที่รูปร่างคล้ายกันไว้ใกล้กันในห้องเก็บยาเครื่องมือสื่อสารที่ได้มาตรฐานใช้การอ่านทวนกลับสำหรับค่าผลเลือดวิกฤตทุกตัวใช้การอ่านทวนกลับหรือทวนคำสั่งสำหรับคำสั่งยาด้วยวาจาทั้งหมดใช้รูปแบบการส่งมอบผู้ป่วยที่เป็นมาตรฐานส่งเสริมการจัดเก็บเอกสารการสื่อสารเน้นชื่อยาและขนาดยาบนถุงน้ำเกลือการดำเนินงานแบบเบามืองานเหล่านี้ต้องพึ่งพาความจำของมนุษย์มากขึ้นในการปฏิบัติงานได้อย่างถูกต้องตรวจสอบซ้ำคนหนึ่งคำนวณปริมาณอีกคนตรวจสอบการคำนวณนั้นการเตือนเพิ่มเสียงเตือนหรือฉลากคำเตือนขั้นตอนใหม่การบันทึกข้อตกลงนโยบายอย่าลืมตรวจสอบบริเวณที่ให้น้ำเกลือทุกๆ2 ชั่วโมงการฝึกอบรมสาธิตการใช้อุปกรณ์ทางการแพทย์ที่ยากต่อการใช้งานอย่างถูกต้องมีข้อแนะนำให้มีการทบทวนวิธีวิเคราะห์รากสาเหตุเป็นประจำทุกปีโดยผู้นำระดับสูงและคณะกรรมการเพื่อประสิทธิผลและการปรับปรุงอย่างต่อเนื่องมาตรการดังต่อไปนี้อาจเป็นประโยชน์เปอร์เซ็นต์ของปัจจัยเอื้อหนุนที่เขียนเพื่อให้เป็นไปตามกฎ5 ข้อของการเขียนข้อความสาเหตุเปอร์เซ็นต์ของการทบทวนวิธีวิเคราะห์รากสาเหตุที่มีการดำเนินงานแบบเข้มข้นอย่างน้อย1 อย่างหรือการดำเนินงานแบบปานกลางเปอร์เซ็นต์ของการดำเนินงานที่ถูกจัดประเภทเป็นแบบเข้มข้นหรือแบบปานกลางเปอร์เซ็นต์ของการดำเนินการที่ตรงเวลาเปอร์เซ็นต์ของการดำเนินการที่เสร็จสมบูรณ์การตรวจสอบหรือการตรวจสอบอื่นๆที่เป็นอิสระในการลดอันตรายลงอย่างต่อเนื่องความพึงพอใจของบุคลากรและผู้ป่วยด้วยกระบวนการทบทวนวิธีการวิเคราะห์รากสาเหตุแบบสำรวจตอบคำถามแบบสำรวจจากหน่วยงานที่รับผิดชอบการวิจัยระบบสุขภาพที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการทบทวนวิธีวิเคราะห์รากสาเหตุเปอร์เซ็นต์ของการนำเสนอผลลัพธ์ของวิธีการวิเคราะห์รากสาเหตุต่อคณะกรรมการเดี๋ยวผมจะเปิดวิดีโอวิธีการวิเคราะห์รากสาเหตุของกิจการทหารผ่านศึกความยาว18 นาทีซึ่งจะทำให้เราเข้าใจวิธีการฝึกวิธีวิเคราะห์รากสาเหตุมากขึ้น Good morning, everybody.
thanks, first of all, for working on this team. You have a folder in front of you with all the information and the details, so let's quickly go over that. We had a patient come into the ER. There appeared to be multiple areas of weaknesses that could have easily led to this patient losing their life. Luckily, that didn't happen, but we want to avoid a situation like this in the future. The purpose of our team is to identify the areas of weakness in our facility's process so that we can recommend corrective actions to prevent further mishaps and potential patient injuries. We understand that each of you are very busy with patients, but this is an important part of improving the care that we give to veterans. Remember, patient safety and the RCA process are VHA directives. Carrie, please give us a quick summary of what transpired. Okay. An 82-year-old male was admitted from nursing home through emergency room with chief complaint of weakness and a history of 200 milliliters coffee ground emesis 2 hours prior. Gastric lavage and ER changed from coffee grounds to clear. Blood pressure 117/60 decreased to 90/60, but restored with IV fluids. His temperature was 97 degrees, pulse 90 beats per minute and regular, hematocrit 30%, and white blood cell count of 17,000. GI medicine consultation was requested. The patient was scheduled for upper GI endoscopy and sent directly to the endoscopy suite from the ER that afternoon. Upper GI endoscopy revealed stomach filled with clots. Active bleeding from duodenal ulcer was revealed after clots were removed, and bleeding controlled with cauterization. Recommended treatment plan: ICU for observation, blood transfusion, and HCT every 6 hours, and IV protonics. This plan was discussed with admitting medical resident that signed off to on-call resident at 5:30 p.m. The ICU was full that evening, and after discussion between residents, the patient was admitted to 4 North, a general medicine unit. That time was 6 p.m. At 11:30 p.m., the nurse found the patient to be in respiratory distress, hypotensive, and bradycardic. A stat page was made for the on-call provider. The on-call medical resident arrived quickly at the bedside. This was the first time she had seen this patient. It was a busy night with 7 admissions. After quickly reviewing the chart, she ordered a 2-unit stat blood transfusion and asked for the most recent HCT, which was 19%. The nurse had not seen this report. She had 12 patients that night. The blood bank reported back to the nursing unit that this patient had not had the type and cross match ordered upon admission, and that no blood was available for this patient. The patient deteriorated rapidly and went into cardiac arrest. CPR was initiated and the patient was resuscitated. It was then that the patient was placed in ICU. Thanks, Carrie. So we have 45 calendar days to complete the RCA process. So let's try and schedule all of our meetings today. If you're unable to meet this commitment, please speak up now. Leadership has selected you and is committed to removing barriers so that your participation is possible. Count me in. I want to ensure something like this does not happen to another veteran. Great. We certainly need your perspective on this case. Look, I realize this is important, but as chief resident, though, I have a lot of responsibilities. Clinic, morning report, administrative duties. I'm constantly putting out brush fires, all right, if you know what I mean. I'm not sure I can do it. Okay, Anthony, I'm going to make sure that everybody in the department knows that you have this duty as a priority for the next 6 weeks. Your colleagues will simply have to cover you for some of your other responsibilities. The team needs your input on this case. I'm happy to be here, and we'll do whatever I can to help this process. Great. For the remainder of the meeting today, we will review the case and discuss the rules of conduct for an RCA. Remember, we're here to solve systems issues. Therefore, please concentrate on the process and not the individual. We may disagree, but let's keep our interactions professional and respectful. Are we legally protected in these meetings? The answer is yes. A federal law, 38 U.S.C. 5705, protects all discussions, documents, and work products in an RCA from discovery, subpoena, or evidentiary use in any legal proceeding. We're also bound by the same law not to disclose what happens here related to the RCA,
the RCA process, and any information collected through our investigative processes. So please do not share any details of the RCA with anyone outside of this team. Well, what happens if in the course of our work we find staff in gross violation of policy, procedures, or standard of care? I mean, don't we have a responsibility to the VA and our patients to turn them in and seek disciplinary action? Well, in the instance that we identify the adverse act as a criminal act, an intentionally unsafe act, an act related to substance abuse by a provider or staff for suspected patient abuse, we will stop the proceedings and refer to facility leadership for action. These situations are outside the scope of the RCA process. Well, if that's the case, we still cannot divulge what we've discovered up to the point of stopping the RCA, is that right? That's correct. Our findings at that point are sealed. We cannot disclose anything learned in the RCA process to the administration. They would have to conduct their own separate investigation. So, if there's no other questions, let's start by creating the initial flow diagram. Well, it looks like everything checks out in the ER. Well, it says here there was an issue with the blood bank. Could we go take a look? Sure. And how are orders received at the blood bank? Perhaps we should interview a technician on staff that night? Yeah, that's a great idea. I'll add that to the list. Well, we've identified the person at the blood bank on duty that night. So, we might also consider checking out the ICU as well. Okay, that's a good idea. Let's do that. What time do you have on that? I have 6:30 p.m. So according to the report, the ICU was full that day. There was nothing that could have been done. I don't know. Could have just been a miscommunication. I agree. Let's go talk to the ICU nurse. Okay. We're starting to understand what happened. What don't we know? Well, we don't know whether or not blood was sent for a type and cross-matched from the ER. What about the discussion between the GI medicine consultant and admitting medical resident? Since the GI note recommended a blood transfusion, can we assume that that was discussed? We can't assume anything we don't have evidence for. Okay, what was the discussion between the ICU team and the on-call medical team like that night? I mean, who made the decision to admit the patient to general medical floor? Yeah, and it seems to me that that staff nurse did not know how sick this patient was. I mean, she had too many sick patients to take care for that night. The beds were full. We were short-staffed. I mean, this patient should not have been on that unit. Hold on a minute. Let's hold judgments until we have more information. At this point, you're all raising important questions. In the time we have remaining today, let's decide where we will look for answers. For starters, we should talk with the admitting resident and the ER nurse who cared for the patient. Well, do we have a hospital policy about sending blood for type and cross-match for GI bleeders? I would hope so. I mean, how could a patient be admitted to our hospital with a diagnosis of GI bleeding without having blood set up for him? Mm-hmm. Do we have clinical guidelines for this kind of thing? This is a huge screw-up. Hold on. Remember that we're focused on systems here and not looking for someone to blame, okay? So let's decide where to look for answers. All kinds of resources here. So we've identified the following for interviews: the ER staff nurse, the admitting medical resident, the GI medicine consultant, the ICU medical resident, and the 4 North staff nurse. Are we missing anybody? Yes, the blood bank tech. Oh, yeah, good idea. Thanks. Before the next meeting, please review documentation so we may begin the analysis. Well, and what about the interviews? Good point. Remember, these interviews can be intimidating, and we're not conducting an interrogation. We're simply trying to find the flaws in the system so that we can try to avoid similar situations in the future. Mm-hmm. Makes sense to me. Yeah. Good morning, Tom. You know John Santos? Dr. Robinson, we know you're very busy. I'm happy to be here today, but I do have a lot of patients waiting. How long will this take? This won't take too much of your time. We just want to be sure to get your perspective of what happened. So, as you know, this is a root cause analysis where our focus is on systems, not people. Our goal is to try and understand what happened in order to fix our systems of care. Okay, but what if people are at fault in this case? How can you ignore that? We're not trying to find someone to blame. If we discover professional misconduct in the course of our analysis, we'll refer that to the administration. The confidentiality of the RCA is protected under federal law. None of our work in this RCA could ever be used against any member of our staff in an administrative punitive action. Okay, understood. So,
Would you tell us your story from the beginning, dealing with this patient in this case? Sure. I was called by Dr. Carol Samples to see an elderly patient who had arrived in our ER that afternoon with a history of coffee emesis that day. He was a little hypotensive, but responded readily to IV fluids. I believe his hematocrit was in the low 30s. So I told Carol, Dr. Samples, that I was finishing up my clinic and I would scope the patient later that afternoon. What was the result of the endoscopy? It was a large ulcer that began bleeding after I cleared the clot away. Cauterized the ulcer and successfully controlled the bleeding. After repeated saline irrigations, I was comfortable that there was no further bleeding. What did you do at that point? I called Dr. Samples and we discussed my findings and recommendations. What were your recommendations? Well, this was an elderly patient with a large ulcer and an acute bleed. I thought the risk for rebleeding in the subsequent 24-hour period was high. So I advised that the patient be transfused 2 units of blood and observed in the ICU overnight. I also recommended that he be on IV protonics for gastric acid control. Then what happened? Well, later that evening, I was walking through the ICU and noticed that the patient was not in the unit. I was surprised because not all the beds were full. I asked the ICU resident about this, and she indicated the patient had been sent to 4 North. 4 North? Well, our policy in the Department of Medicine is to allow the residents to make the clinical decisions and write the orders. I had made my recommendations to the admitting resident regarding the care of the patient. I see. Do you have anything to add? Yes. I was shocked to learn the next day that the patient had almost passed and had never had any blood set up for transfusion. We were very fortunate that he was able to be resuscitated. Definitely. Carol, I trust you know Dr. Washington. Yes. Good morning, Anthony. Good morning, Carol. First of all, let me extend our appreciation for your willingness to help us understand this unfortunate event. This is a root cause analysis, which means everything we say in this process is confidential and protected by federal law. Okay, also nothing said in this room can affect your condition of employment at this hospital or in the residency program. Okay. I'll be happy when this is over. It's a little unnerving. I understand. So can you give us a picture about what happened the day and night of this patient's admission? We're interested in your story about what happened as you remember it. Well, I was called to the emergency room at about 4 p.m. to see a patient from a nursing home. Okay. And when the blood bank got back, there wasn't any blood left, and I didn't know what to expect. So you didn't learn what happened to your patient until the morning report the following day? I felt awful. I didn't know that it wasn't checked, and the fact that I could have lost that patient, it was terrifying. And then during the meeting, I just left because I thought I'd get cut from the residency program. Mm-hmm. I'm so sorry to hear that, and we understand how it must have been a terrible feeling for you just to think that your fellow residents were pointing fingers at you. Yeah. It's okay. It's okay. It was definitely a low point. Carol, we're here to learn what happened in order to prevent this from happening again. Okay, we're not here to blame you or anyone. We see this as representing a serious vulnerability in our systems of care. Okay, this could happen to anyone on call at night. Okay, we have no doubts about your abilities and commitment to patient care. Thanks. And before you go, Dr. Samples, do you have any thoughts about what we can do to prevent a similar case from happening again? Well, I've thought about this a lot. Mm-hmm. First of all, I think I should be more, organized mm-hmm. and have things well thought out before moving on to the next patient and double checking my records. Mm-hmm. Systems-wise, we could prompt up a computer so that way we can type out all the information so that way nothing gets missed in the future mm-hmm. for us.
So maybe we could do some standardized order, Yeah. and we could do that when a patient GI When they have that diagnosis of GI bleeding, is right? admitted. Yes. That's good. Yeah, see? These are really good suggestions. This is Yeah. helpful to us. Thanks. I hope you guys come up with some really good solutions. I wouldn't want any of my colleagues to experience anything that I've gone through in this case. And just know that your feedback is so helpful to us. We appreciate you coming here. And rest assured, we will do our best. Okay, so what have we learned from our findings? Well, the admitting medical resident failed to follow through with the recommendation of transfusing her patient before she left for the day. And there seems to be some miscommunication about the availability of beds in the ICU. Right. Initially, there were no beds available in the ICU, but Dr. Robinson said that there were. Then the order for blood type and match was not communicated to the blood bank, so the blood bank did not have the proper blood available for the patient. And then finally, the resident and nurses were responsible for too many patients as a result of understaffing. Okay, folks, we've done enough research and analysis. Let's complete the final understanding. So what do we think? Any ideas, any answers? Well, I mean, it seems like a perfect storm to me, but we could start by taking the forcing function and moving it up in the hierarchy. Yeah, I think that makes sense. Right there, yeah. Now we can start on developing our recommended actions. Let's review what constitutes a strong action. Strong action steps are permanent rather than temporary, physical changes rather than procedural changes, and invoke human factors principles. In this case, a strong action step might be to establish a standardized electronic handoff reporting mechanism from the physician leaving the hospital at the end of the workday to the on-call physician for that night. Sure. You know, one thing I've had in mind is that all patients admitted with a diagnosis of GI bleeding should have a forcing function in their electronic medical record to automatically include a type and cross match for 2 units of blood in the admitting orders. Yeah, that's good. You know, that's definitely a systems fix. Now that we have the final understanding and some good actions, we can work on outcome measures. Okay, we've got some great recommendations. The next step is to present this to our director. He will review and either concur with our actions or not. If he does not concur, we may need to reconvene and make some additional suggestions for corrective actions. Once we've gained the director's concurrence, we will provide feedback to the person that reported this event so that they realize that they are part of improving patient safety throughout the VHA. I believe this report will help to avoid future incidents like this from happening and improve our system of care as a whole. Thank you for your time in this RCA process. กุญแจความสำเร็จที่สำคัญของวิธีการวิเคราะห์รากสาเหตุ และกระบวนการดำเนินการอยู่ที่การสนับสนุนของผู้นำองค์ประกอบความสำเร็จของโปรแกรมได้รวมถึงวิธีสร้างวิธีการคัดกรองเหตุการณ์ตามความเสี่ยงอย่างโปร่งใสการเลือกบุคลากรที่เหมาะสมมาทำหน้าที่ในทีมจัดหาทรัพยากรให้กับทีมและเวลาในการทบทวนให้เสร็จสิ้นระบุการดำเนินงานแบบเข้มข้นอย่างน้อย1อย่างหรือการดำเนินงานแบบปานกลางในแต่ละการทบทวนและวัดผลการดำเนินงานเพื่อประเมินว่าสิ่งนี้มีประสิทธิผลในการลดความเสี่ยงใช้เครื่องมือเช่นเมทริกซ์การจัดลำดับความสำคัญตามความเสี่ยงคำถามกระตุ้นกฎ5ข้อของการเขียนข้อความสาเหตุและระดับการพิจารณาในการช่วยให้ทีมงานระบุและสื่อสารปัจจัยเชิงสาเหตุและดำเนินการเพื่อปรับปรุงการดูแลผู้ป่วยและความปลอดภัยผมหวังว่าคุณจะได้รับช่วงเวลาที่ดีจากการบรรยายไว้พบกันใหม่นะครับ